Prynhawn da. Hyfryd cael eich cwmni chi. Croeso nôl i'r rhai sydd wedi bod i ffwrdd oherwydd amgylchiadau a salwch. Mae yna lot o salwch amrywiol ar gerdded. A mae rhai nifer wedi methu dod y syl yma oherwydd amgylchiadau ac oherwydd amrywiol salwch. Ond mae'n hyfryd cael eich cwmni chi i addoli Duw. Tudur wedi cael llawdriniaeth yn Nhreforys dydd Llun dwytha. Llawdriniaeth reit fawr yn tynnu rhan o'i golyddyn bach. Hwyliad arno fo, driniaeth wedi mynd yn ardderchog, popeth yn ei le. Oedd o'n cael bwyta am wythnos, ond mae'n cael dechrau bwyta fory gobeithio, a mae o yn cofio yn annwyl iawn at bawb ohonach chi. Hefyd mae'r Evans, dinas Powys yn ysbyty Llandochau ar hyn o bryd, oherwydd anhwylder, a mae golwg a chliw Mair wedi mynd, sydd yn gwneud pethau yn anodd yng nghyd-destun ysbyty. Yr aelod hynna, wrth gwrs, 103, 104 ydi oed Mair erbyn hyn. A oherwydd hynny, dydy Arwel a Leri ddim yn gallu bod hefo ni, a da ni'n ymwybodol fod gan deuluoedd ofal dros eu teuluoedd eu hunan, a bod yna dymhora yn dod lle mae cyfrifoldebau ychwanegol yn digwydd wrth i deulu heneiddio. Coeddiadau, mae Angor yn cyfarfod am 4 prynhawn yma. Nos fory, mae cwrgweddi am 1/2 awr wedi 7, ond da ni wedi neilltuo fory rhwng 1/2 awr 7 yn y bore a 1/2 awr 7 gyda'r nos, fel 12 awr o weddi Angor Ebenezer, i weddio dros waith yr arglwydd yn y byd yn gyffredinol, ond y benodol yma yng Nghaerdydd a gwaith Angor ac Ebenezer yn ystod 2026. Mae taflen wedi cael ei pharatoi. Os y gallwch chi weddio, rhoi cyfnod bach yn ystod y dydd i weddio, allwch chi dorri'ch enw ar y daflen yn y cyntedd. Ac hefyd mae yna ail daflen yn dynodi testunau gweddi, pynciau gweddi. Gwilym Jeffs wedi paratoi nhw yn fyd-eang, yn genedlaethol yng Nghymru, yn lleol yng Nghaerdydd, ac hefyd yn bersonol. A mae'r rheini'n rhoi canllaw gweddi i ni. Felly y bwriad ydy yn annog ni gyd i weddio dros gwaith yr arglwydd ac am ffyniant y gwaith hwnnw, a bod ni'n gwasanaethu'r arglwydd yn effeithiol fel Cristnogion. Mae cyfarfod ar Zoom 1/2 awr 7 y bore o dan arweiniad Gwilym Jeffs, a da ni'n defnyddio dolen cyfarfodydd Zoom Ebenezer sydd ar yr e-bost bob wythnos. Ac yna 1/2 awr 7 gyda'r nos, mae cwrgweddi yn fama ac unwaith eto ar Zoom mwyn cloi y 12 awr o weddi. Os allwch chi roi 5 munud, mi fysa ni'n gwerthfawrogi hynny yn fawr i gyflwyno yn gilydd a gwaith y deyrnas i Dduw. Dydd Mawrth, mae ffrindiau bach yn cyfarfod yma yn Neuadd. Mae yna 12 o blant bach yno, bore dydd Mawrth dwytha, a'r cynllun yna yn llwyddiannus. Dy'r mercher y gornel glud yn y Tabernacl, a tîm Ebenezer ydy Helen Bowen. Nidio i Sul nesaf y cyntaf o Chwefror, oedfan o dan arweiniad y gweinidog. 10 o'r gloch Llanllanast i blant a'i gofalwyr yng nghanolfan yr Eglwys Newydd, ac ar yr un pryd yn y neuadd arall addoliad yng nghanolfan yr Eglwys Newydd. Ac am 3 o'r gloch fe fydd oedfa gymyn yma yng Nghapel y Methodistiaid, a mi fyddwn ni'n coffau Rhian Rydych yn y gwasanaeth hwnnw. A dwi'n gobeithio bydd y merched yn dod draw i ymuno gyda ni. Gai dynnu'ch sylw chi hefyd at ddigwyddiad
mae Pwyllgor Elusen Ebenezer i drefnu, sef Cymru ar Ganfas. Noson yng nghwmni Anthony Evans a Caled Gwyn yng nghlwb tennis yr Eglwys Newydd, nos Iau 26 o Chwefror am 7. Mynediad trwy docyn yn unig, maen nhw ar werth ganddo ni heddiw, 10 punt yr un. A mae'r tocynnau mynd fel slecs. Nifer cyfyngedig sy'n ar ryw drigian o docynnau ar gyfer y noson, a mae'r noson hefyd yn cael ei hyrwyddo gen melin yr Eglwys Newydd, efo'r elw yn mynd tuag at yn elusen ni, y Samariaid. Felly eich annog chi i brynu tocynnau, falle erbyn y Sul nesaf, na fydd tocynnau ar ôl, a mi fysa'n braf gallu gwerthu y cwbl mwyn codi at yn helusen am y flwyddyn hon. Mae gen i docynnau ar gael ar ddiwedd y gwasanaeth. Fi am ddarllen y salm gyntaf, os da chi'n cofio, cyn i ni ganu'r emyn, y Sul dwytha, o'n i ddim yn gallu cofio y salm gyntaf. Oedd Gwilym Dafydd yma, a chwarae teg, oedd Gwilym Dafydd yn cofio y salm cyntaf. O, dwi'n cofio i rwan, wrth gwrs, ond dyma fersiwn y BCND. Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Y mae fel pren wedi blannu ar ffrydiau dŵr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag awn na fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn, na phechaduriaid yng nghynulleidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. Cydweddion, mor hyfryd ydy cael cwrdd gyda'n gilydd y prynhawn yma i dygeisio di. Yng nghanol llwydni a llymder a sywyllwch y gaeaf, yn bod ni'n cael dod at wawr a gwanwyn a haf a dygariad di yn yr arglwydd Iesu. Drwy'r ysbryd glân, cynhesa'n calonau ni y prynhawn yma mewn mawl, wrth i ni unwaith eto ddathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu ar y Sul, wrth i ni ddathlu dyfodiad yr ysbryd glân ar y Sul. Bod Iesu wedi cario'r dydd, wedi concro marwolaeth a thywyllwch unwaith ag am byth. Bod yr ysbryd glân wedi dod i fod yn nerth ac yn oleuni ac yn arweinydd i ni, pobl yr arglwydd Iesu. A thywys ni o nawr yn dy ffyrdd di, i ddeall mwy am y datguddiad bendigedig yn yr arglwydd Iesu, ac i gael yn llenwi a llonder ddefengil. Cliw yn gweddi, yn enw Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu yr emyn cyntaf, yr Iesu a deyrnasa'n grwn o godiad hael hydfachlyd hwn, ei deyrnas a o fôr i fôr, tra byddo llewyr chael a lloer.
Rwy'n wythnos dwytha nes I gychwyn cyfres fach ar ferched yn y Beibl. Ac ar ôl mynd o yma, Sul dwytha, ni'n teimlo bod fi wedi cael gafal ar y testun. Dwi'n yn gwybod be oeddech chi yn dweud am y bregeth Sul dwytha, ond weithiau, da chi'n teimlo bod chi ddim yn negu chi'n na cael gafal digonol ar y testun. Felly, dwi'n gobeithio fydd mwy o siap ar bethau prynhawn yma. Gan I weld, ond da ni bob amser yn agor y gair ac yn esbonio gan fod yn ymwybodol fod yr ysbryd glân ar waith. A da ni yn aml yn dibynnu fawr iawn ar yr ysbryd glân I siarad hefo chi o fewn I gyd-destun addoliad. Sara oedd y testun a'i hanes I yr wythnos dwytha. Da ni'n mynd i'r genhedlaeth nesaf rwan, a mi fyddwn ni yn trafod ychydig bach ac yn meddwl am Rebecca, y genhedlaeth nesa'n nheulu Abraham. Abraham yn cael ei alw i'r Caldeaid a Duw yn gwneud cyfamod hefo fo, gwneud cytundeb contract hefo fo, y byddai deulu fo yn deulu arbennig yn hanes y byd, ac y byddan nhw'n dod yn oleuni i'r holl genhedloedd. Gan I sôn eto am hynny yn y man. Ac o'n i'n meddwl wrth baratoi, wel mae'n ddydd Santes Dwynwen. A mae stori Rebecca'n cychwyn yn rhamantus iawn, ond wedi I leoli yn niwylliant y cyfnod wrth gwrs, diwylliant nomadaidd, crwydriaid, pobl fyw, lle oedd sefyllfa'r ferch yn wahanol i'r hyn ydio erbyn hyn. Ond mae'r 24, Genesis 24, mae'n rhywbeth rhamantus yn efo ar ddydd Santes Dwynwen. Dwi ddim yn darllen y benod I gyd, mae'n rhy hir, ond gaich annog chi ar ôl I chi fynd gartre, mwyn cael yr hanes ar ei hyd, I ddarllen y benod hon a'r ddwy benod sydd yn dilyn, oherwydd dim ond brith gyffwrdd hanes Rebecca fydda I y prynhawn yma. Genesis penod 24. Sicrhau gwraig I Isaac. Yr oedd Abraham yn hen ac oedrannus. Na I ddechrau eto. Yr oedd Abraham yn hen ac yn oedrannus. Ac yr oedd yr arglwydd wedi fendithio ef ym mhob dim. Yna, dywedodd Abraham wrth y gwas hynaf yn ei dŷ, yr un oedd yn gofalu am ei holl eiddo. Gosod dy law dan fy nghlyn, a pharaf I ti dyngu i'r arglwydd, dyw'r nefoedd ar ddeiar, na chymeri wraig I mab o ferched y Cananeaid, yr oedd yn byw yn ei plith. Ond yr ei i'm gwlad ac at fy nhylwyth, I gymryd gwraig I mab Isaac. Dywedodd y gwas wrtho, efallai na fydd y wraig am ddod ar fôl i'r wlad hon, a fydd rhaid I mi fynd at fab yn ôl i'r wlad y deithost allan ohoni. Dywedodd Abraham wrtho, gofala nad ei am mab yn ôl yno. Yr arglwydd, dyw'r nefoedd yr un am cymerodd o dŷ fy nhad ac o wlad fy ngeni, a cael efarodd a thyngu wrthyf a dweud, rhof y wlad hon I ddisgynyddion. Bydd ef yn anfon ei angel o'th flaen, ac fe gymeri wraig I mab oddi yno. Os na fydd y wraig am ddod ar dôl, yna byddi'n rhydd oddi wrth y llw hwn. Ond paid a mynd am mab yn ôl yno. Felly, gosododd y gwas ei law dan glyn ei feistr Abraham a syngu iddo am y mater hwn.
Yna cymerodd y gwas 10 o gamelod ei feistr, a mynd ymaith a holl anrhegion ei feistr dan ei ofal, ac aeth i Aram Naharamim, i ddinas Nachor. Parodd i'r camelod orwedd y tu allan i'r ddinas wrth y pydew dŵr gyda'r hwyr, sef yr amser y byddai'r merched yn dod i godi dŵr. A dywedodd, o arglwydd, Duw fy meistr Abraham, rho lwyddiant i mi heddiw, ac wna garedigrwydd am meistr Abraham. Dyma fi'n sefyll wrth y ffynon ddŵr, a merched y ddinas yn dod i godi dŵr. Y ferch y dywedaf wrthi, gostwng dy stên mwyn i mi gael yfed, a hithau'n ateb, If, ac mi rof ddiod i'th gael melod hefyd. Bydded mai honno fydd yr un a ddarperais dith was Eisac. Wrth hyn y cafwybod i ti wneud caredigrwydd am meistr. Cyn iddo orffen siarad, dyma Rebecca a anwyd i Bethuel fab Milca, gwraig Nachor, brawd Abraham, yn dod allan a'i stên ar ei hysgwydd. Roedd yn ferch hardd o diaeth, yn wirif heb orwedd gyda'r gŵr. Aeth i lawr at y ffynon, llanwodd ei stên a daeth i fyny. Rhedodd y gwas i'w chyfarfod a dweud, gad i mi yfed ychydig ddŵr o stên. Dwedodd hithau, If farglwydd, a brysio'i ostwng ei stên ar ei llaw a rhoi diod iddo. Pan orffennodd roi diod iddo, dywedodd hi, codaf ddŵr i'th gamelod hefyd, nes iddynt gael digon. Brysiodd i dwallt ei stên i'r cafn, a rhedeg eilwaith i'r ffynon, a chodi dŵr i'w holl gamelod. Syllodd y gŵr arni heb ddweud dim, i wybod a oedd yr arglwydd wedi llwyddo ei daith a'i peidio. Yna dywedasant, galwn ar y ferch a gofynnwn iddi hi, a galwasant ar Rebecca a dweud wrthi, a ei di gyda'r gŵr hwn. Atebodd hithau, af. Felly gollyngasant ei chwaer Rebecca a'i mamaeth a gwas Abraham a'i ddynion, a bendithio Rebecca a dweud wrthi, tydi ein chwaer boed i ti fynd yn filoedd o fyrddionau, a bydde di ddisgynyddio etifeddu porth i gelynion. Yna cododd Rebecca a'i morynion a marchogaeth ar y camelod gan ddilyn y gŵr. Felly cymerodd y gwas Rebecca a mynd ymaith. Rwan ta, crynodeb ydy hwnna o benod. Dwi brin di darllen hanes y benod, felly ewch adra, ewch at eich Beibl a darllenwch yr hanes. Dwi'n meddwl bod o reit romantis, oherwydd mae Isaac yn syrthio mewn cariad hefo Rebecca, a maen nhw'n ffyddlon i'w gilydd gweddill i oes. Ond ddown ni at hynny yn y munud, da ni'n diolch i Dduw am ei air. Dewch i ni blygu pen a throi at yr arglwydd Dduw bendigedig mewn gweddi y prynhawn yma. Arglwydd, da ni yn troi at ti yn cydnabod yn tlodi ger dy fron di, am bod ni'n anhilwn o dy gyfarch di. Ond da ni'n cydnabod eto fod yn heiddiant ni i ddod at ti mewn gweddi ac i dy bresenoldeb yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun. A dy fod ti wedi darparu ffordd i ni i ddod i dy bresenoldeb di yn ddiogel. Ac i fwynhau dy gwmni di a'r sicrwydd a'r bendithion a ddaw o hynny. Pari ni wrth feddwl amdana ti a sylweddoli dy ras tragwyddol ti ag ata ni, yn bod ni yma i daddoli di, i dyfawrygu, i dogoneddu, i ddyrchafu denw glân,
i dy ganmol di gyda'n gilydd, oherwydd dy fod ti yn dduw ysblennydd a godidog, hawddgar a chariadus a grasol. Ac yn aml mewn gweddi a mawl, da ni'n cyfadda nad ydy yn geiria, nad ydy'n geirfa, nad ydy'n mynegiant ni yn ddigonol i gyfarch y Duw byw. Sut allwn ni, feidrolion, ddisgrifio Duw tragwyddol? Sut allwn ni, bobl amherffaith, ddisgrifio a canmol yr hwn sydd yn gwbl berffaith a dilychwyn? Ac eto mae'n geiriau ni yn dderbyniol ger dy fron di oherwydd Iesu Grist. Ac oherwydd fod Iesu Grist ei hun yn eiriol ar yn rhan ni, yn puro ac yn mireinio'n gweddiau ni ar dy gyfer di, fel bod y cwbl yn dderbyniol trwy'r hyn a gyflawnodd ef. Felly paid a'n gadael i'n geiriau ni fod yn eiriau wast y prynhawn yma, ond bod ni'n gweddio'n ddidwyll ac yn ddiffiant ger dy fron di, oherwydd fod y gariad di yn enyn mawl yn yn calonna ni. O llefara addfwyn Iesu mae deiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i fewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol rhin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ganiadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Arglwydd, o ddydd i ddydd mae yna leisiau yn galw arna ni, y byd swnllyd hwn yn mynd am bryd a'n sylw. Ond heddiw yma a phob dydd, da ni am glywed llais yr Iesu yn siarad gyda ni. Yn bod ni'n clywed am berlau dy gariad a dy efengil dragwyddol. Yn bod ni'n cael yn gwefreiddio gan Iesu Grist ei hun, yn ceidwad bendigedig. Yr hyn addysgodd ac awnaeth, perffeithrwydd ei fywyd, hyfrydwch ei natur a'i ymddygiad, yn dysgu, yn trigarhau, yn cyflawni gwirthia a gwneud rhyfeddodau, yn galaru gyda'r rhai sydd yn alarus, yn iachau yr rhai hynny oedd yn sal, gan ddod at y deyrnas gyfiawn di i'n byd. Yno targlwydd gorfoleddwn yn dy gariad llawen hawn. Y tri yn un a'r un yn dri wyt ti, yr arglwydd a ddolwn ni yn awr. Da ni ddim yn deall y drindod yn iawn, ond da ni'n ymwybodol o dy waith di fel Duw yn dad a mab a'r ysbryd glân. Ac fe weddion am dywalltiad a dylanwad yr ysbryd glân yn y dyddiau ni. Yn y cyfnod hwn, pan fo calonnau wedi mynd yn galad ac yn ddi-hyd i defengil di. Pan mae Clistia'n cyd-genedl ni'n aml iawn wedi mynd yn fyddar i'r tyner lais sydd yn galw arna ni i ddod a golchi'n beiau i gyd yn afon Calfaria. Fe weddiwn, y bydd yr ysbryd glân yn ystod y misoedd nesaf yn gweithio mewn ffordd anarferol yn ymplith ni, ymhlith yn teuluoedd ni, ac yn cymunedau ni ym mhob rhan o Gymru. Gan agor calonnau, gan agor clustia i dy lais di, fel bod pobl yn ymateb, yn clywed y newyddion am yr Iesu, ac yn dod i ffydd ac arddeliad, mae ef yw'r ceidwad, yr arglwydd a'r gwaredwr. Tyred ysbryd yr addewid, disgyn yn dy nerth i lawr. Da ni am gyflwyno y byd y prynhawn yma ger dy fron di, oherwydd yn bod ni'n bryderus am yr hyn sydd yn digwydd o fewn i ddynoliaeth yn aml. Fe weddion am heddwch byd yn y dyddiau hyn.
pan mae strwythurau sydd wedi bod yn reit gadarn yn siglo, systema strwythura sydd wedi gwarantu rhywfaint o heddwch rhwng cenhedloedd a'i gilydd. Fe weddiwn y byddi di eto'n rhoi gwarineb a doethineb i arweinyddion cenhedloedd y byd yma i geisio heddwch ac nid gwrthdaro, i geisio buddiannau cyd-ddinasyddion yn y byd, gan gefnu ar yr hunanoldeb trachwantus sy'n ymddangos fel petai o'n nodweddu llawer yn y dyddiau hyn. Fe wedi o'n arglwydd dros America a Rwsia a Tsieina a'i harweinyddion. 3 grym mawr yn ymplith ni ar hyn o bryd, 2 teyrnas sydd yn ddylanwadol. Rho oleuni i arweinyddion y gwledydd hynny, i ymddwyn yn ddeallus gyda'r grym sydd yn ei dwylo. Ac fe wyddom am y gwrthdaro sydd mewn llawer gwlad, lle mae pobl yn casau ei gilydd, lle mae milwyr yn ymladd â'i gilydd. Tyrd a heddwch i'r gwledydd hynny yn awr. Fe gofion yn gweddia dros y tlodion yn y byd. Does na ddim llawer o sôn ar y newyddion am glodi embyd sydd yn digwydd mewn llawer gwlad yn Affrica, De America ac yn y Dwyrain Canol, lle mae pobl ar eu cyslwng oherwydd nad oes adnoddau digonol o fwyd a diod, o gysgod a meddyginiaeth. Gweddiwn am gyfiawnder fydd yn dod â yr adnoddau hynny i'r bobl. Plant yn dioddef oherwydd trachwant oedolion, oherwydd yr anallu rannu adnoddau yn deg rhwng pobl a'i gilydd. A hyd yn oed yma yng Nghymru mae tlodi plant yn broblem, lle nad ydy plant yn cael y maeth a'r gofal a'r dillad angenrheidiol yn ein plith ni. Gad i ni weld yr hyn sydd yn digwydd, ac o weld tlodi ac angen teuluoedd a phlant yn bod ni yn ymateb i hynny fel eglwysi Cristnogol ac yn rhoi pwysau ar ein harweinyddion gwleidyddol i weini ar y gwan a'r bregus. Fe wedi o'n dros y cleifion. Nifer o'n ffrindiau a'n teuluoedd ni yn sâl ar hyn o bryd. Bydd di yn gysur iddyn nhw, dro iechyd ac atgyfnerthiad iechyd i bawb ohonyn nhw. Fe wedi o'n dros yr rhai fel Tudur sydd newydd cael llawdriniaethau mawr. Da ni'n nabod pobl eraill ac yn gofyn y byddan nhw'n cael gofal, llawn cariad yn yr ysbytai. Fe wedi o'n dros deuluoedd sydd yn gweini dros aelodau sydd yn sâl neu sydd angen cymorth ychwanegol oherwydd amgylchiadau. Fe wyddom fod y gofal hwnnw'n gallu bod yn drwm ac yn anodd, ond yr o nerth i bobl yn ei sefyllfa i allu ymdopi ac i ofalu mewn cariad. Cliw yn gweddi dros yn gilydd, cliw yn gweddi dros ein teuluoedd y prynhawn yma. Yn teuluoedd ni sydd yn byw o'n cwmpas ni, a nifer ohona ni gyda teuluoedd ar wasgar yng ngwledydd Prydain ac ar hyd a lled y byd. Da ni'n meddwl amdanyn nhw nawr ac yn cyflwyno nhw i dy ddwylo di. Yn enw Iesu Grist. Amen.
Dywch chi ni ganu yr emyn nesaf o doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. Dyma ni dydd y Santes Dwynwen, hapus a llawen i bawb ohonach chi. Dwi'n cofio derbyn cerdyn yn farddega hefo'r pennill Roses are red, violets are blue. Some poems rhyme, but this one doesn't. A mae di serio'r nghof i dros y degawdau i gyd. Ond dwi'n hoff o gychwyn hanes Rebecca. Mae yna rhywbeth yn rhamantus, ond eto mae'n ddigwyddiad mewn oes wahanol iawn i'r oes da ni'n byw ynddo fo, ac i'r diwylliant rydyn ni yn gyfarwydd â fo. Safle'r ferch a'i swyddogaeth yn wahanol i'r hyn da ni yn ei ddeall heddiw i nifer o gyfeiriadau. O ganlyniad weithiau mae'n anoddach i'n ieithu hefo'r hyn sydd yn digwydd. Mi fyswn ni'n hoffi cael trafodaeth efo criw o ferched ar ôl y bregeth i weld sut da chi'n cael eich arwain i ymateb i'r hyn sydd yn digwydd. Da ni'n credu drwyddo draw fod y Beibl yn cyflwyno i ni hanes ymwneud Duw cariad hefo dynoliaeth amherffaith. A mae hwnna rhywbeth pwysig wrth i ni fynd trwy y Beibl i gyd. Dynoliaeth amherffaith ydy'r dynoliaeth mae Duw yn ymdrin â fo. Israel amherffaith ydy'r genedl etholedig. A mae hwnnw i raddau yn cynorthwyo ni i allu delio hefo elfennau anodd sydd yn codi yn arbennig yn yr hanesion sydd
yn yr Hen Testament. A mae'r Beibl yn esbonio bwriad Duw, natur Duw, y ffordd mae Duw yn gweithredu drwy yr arglwydd Iesu a drwy ei bobl ei hun, trwy'r milenia, y cenedl Israel, yr Israel newydd, sef yr Eglwys Gristnogol. Ac felly mae o'n holl bwysig yn bod ni yn ymgodymu efo'r rhangna o'r Beibl sy'n anghyfarwydd ac yn heriol i ni. Rwan ta wythnos dwytha, mi oeddan ni hefo Sara, oedd Duw wedi gwneud cyfamod gydag Abraham a'i alw i adael i gartref a mynd hefo'i deulu mewn ffydd, camu i ryw radda nid i'r tywyllwch, ond i'r anwybod, ond hynny gyda ffydd yn yw. Bod Duw yn deall, bod Duw yn ei arwain o, a'i fod o'n atebol i ddiw ei hun. A mae o'n gadael i'r Caldeaid ac yn dilyn yr cyfamod o Duw wedi i'w wneud hefo fo. Ac yn yr Hen Testament mae'r cyfamod rhwng Duw a'i bobl yn cael ei ailadro dro ar ôl tro. Yn syml, mae Duw yn deud wrth Abraham a'i ddisgynyddion, mi fydda i yn ddiw i chi, mi fyddwch chi yn bobl i mi, a mi fyddwch chi yn oleuni i'r cenhedloedd. Mae'n ailadrodd y cyfamod, weithiau efo chydig bach o amrywiaeth, efo bob cenhedlaeth, Abraham, Isaac, Jacob a cenedl Israel sydd yn ddisgynyddion iddyn nhw i gyd. Mae'n bwysig cofio fod Duw yn ddiw y cyfamod. Mae o'n gwneud cytundeb hefo'i bobl. Be di'r emyn? Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na llwyr na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3-1, iachub gwael golledig euog dyn. So bod Duw yn gwybod fod dynoliaeth yn mynd i wneud llanast, a mae o'n trefnu ffordd yn yr arglwydd Iesu i yn cymodi ni hefo fo'i hun. Bod o'n gyfamod, a mae Duw yn cadarnhau yr cytundeb a'r cyfamod yma drwy yr Hen Testament, nes mae'r Meseia Iesu Grist yn dod, a da ni galw yr hyn ddigwyddodd yn Iesu yn gyfamod newydd, ond mae'n seiliedig ar yr hen gyfamod. Ystyr Hen Testament a Testament Newydd ydy hen gyfamod a cyfamod newydd. A mae rhaid ni gofio hynny wrth ddarllen yr hanesion yn yr Hen Testament. Bod gan Dduw fwriad a bod o'n gweithredu a gwireddu y bwriad hwnnw drwy y bobl yma da ni'n dod ar ei traws. Mae'n caru dynoliaeth, mae am ddod ar Meseia, a da ni'n gweld y datguddiad bendigedig yn y diwedd yn Iesu Grist, a'r cariad yn ffrwydro, a'r gras yn ymledu, a'r gwahoddiad i ddod ato fo. Ond yma, da ni hefo Rebecca. Myrach bod chi'n gyfarwydd â Emyn Edward Jones. Dwi'n meddwl bod ti'n canuo'n ffydd. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw. Ni sifl o'i le, ni die a nage yw. Cyfamod gwir, ni chyfnewidir chwaith. Maint ei pla, daw tyrfau ben ei taith. Cyfamod rhad o drefniad 1-3, hen air y llw a droes yn elw i ni. Mae'n ddigon cry i'n codi fyny'n fyw, ei rym o hyd i'w holl gadernid Duw. Cyfamod cry, pwy ato ddyru ddim, nid byd na bedd all dorri ryfedd rym. Diysgog yw hen arfaith Duw o hyd, nid siglo mai fel gweinion bethau'r byd. Felly, Edward Jones yn sôn am y cyfamod a dweud, does na ddim byd ddigwyddodd yn hanes dynoliaeth yn mynd i fwrw cyfamod Duw o ddiar iechal. Cos mae Duw yn gwneud ei waith, doed a ddelo.
Rwan ta, dewch i ni symud yn nes at Rebecca yn y fan yma. Chi'n cofio Sul dwytha, Abraham a Sara, a pan oedden nhw mewn oedran, gwth oedran, dyma nhw cael mab o'r enw Isaac. Rwan ta, yn yr penod 24 o Genesis, mae Abraham am drefnu fod Isaac yn cael gwraig. A mae o yn dewis i brif was i fynd i chwilio am wraig iddo fo. Ar arfer oedd, wrth gwrs, fod y teulu yn trefnu pwy oeddach chi yn ei briodi. A dyma oedd yr arfer yng Nghymru tan yn lled diweddar 200 mlynedd yn ôl, ac yn sicr o fewn i eglwysi Cristnogol, byddwch chi be, oedd pobl ifanc am gyfnod yn gorfod gofyn caniatâd cwrdd eglwys i gael canlyn rhywun. Os newch chi ddarllen hunangofiant Gweirydd a Prys gan Enid P oedd yn ddarlithydd ym Mhrifysgol Bangor, fe welwch chi hanes Gweirydd am ganlyn merch o'r enw Grassi. A oedd o'n gorfod mynd o flaen y blaenoriad mwyn gofyn caniatâd yn y lle cyntaf i gwrdd â Grassi. Ac yn y cyfnod hwnnw, oedden nhw mor dyn fel i fod o wedi cael caniatâd i gyfarfod Grassi, ond dim ond yn y capel ac yn y pulpud. Ia? Bethau di newid, gwell neu gwaith. A dyna lle cyfarfyddodd Gweirydd, sydd yn digwydd bod yn un o gyndeidi a Guto Prys ap Gwynfor i gariad Grassi am y tro cyntaf. A mi oedd gan y Methodistiaid Calfinaidd, mae yna ddogfen oedd wedi cael ei cynhyrchu ganddyn nhw, rheolau a dibenion y cyrff a elwyr y Methodistiaid. A mi oedd o'n beth cyffredin bod ganddyn nhw. Fedrai'm cofio be oedd rhif i'r rheol nhw ynglyn â chanlyn a phriodi. Ond yn seiliedig ar yr adnod na ieir chwi yn anghymharus. Sef bod nhw'n disgwyl i Gristnogion briodi Cristnogion. Ac yn aml iawn mi oedd yna drefniadau yn cael ei gwneud rhwng teuluoedd a'i gilydd, pwy oedd yn priodi pwy. Ond wrth gwrs, yng nghlwm wrth hynny yn yr hen oes, mi oedd yna arian ac eiddo yn cael ei drosglwyddo fel rhan o'r trefniant priodas. Ac felly, mae rhaid i ni sylweddoli bod y diwylliant yma drefnu priodasa wedi bod yn ymplith ni, ac mewn llawer o ddiwylliant heddiw yma, mae o'n dal i fodoli. Fy hoff wyty Indiaidd ydy'r Empire ar Albany Road, a dwi reit gyfeillgar hefo Sammy. Ac o'n i'n deud wrth Sammy rai blynyddoedd yn ôl bod y merchi yn mynd i briodi. A fi ofynodd Sammy i mi, did you arrange her husband? Oherwydd o fewn i'r diwylliant Mwslemaidd ceidwadol, mae teuluoedd yn parhau, a mae rhywun fel Sammy yn mynd nôl i'r gwreiddiau yn Bangladesh i gael gwraig, a mae nhw'n dod â nhw nôl i Gymru. Ac felly dydy o ddim yn beth mor ddieithr â hynny yr hyn sydd yn digwydd i Rebecca yn y fan yma. Mae'r diwylliant wedi newid, a drwy'r Beibl mae Duw yn gwneud siŵr fod ei gyfamod yn cael ei weithredu drwy'r gwahanol genhedloedd. A mae hynny'n hanfodol fod y llinach yn parhau mwyn creu pobl Dduw, cenedl Dduw, ac mwyn yn y diwedd fod y Meseia yn cael ei eni i'r teulu hwnnw. Rwan ta mae Abraham yn anfon i was, a mae'n deud, paid â gadael i Isaac briodi merch o blith y Cananeaid. A ydych chi'n meddwl yma, mae hynny'n hiliol, bod o'n gwrthod. Ond y rheswm am hynny oedd doedd y Cananeaid ddim yn credu yn Yahweh.
Oedden nhw'n credu mewn un Duw. Oedden nhw'n credu mewn aml ddiwiaeth. Felly oedd Abraham am Isaac briodi merch oedd yn credu yn Yahweh, yn Niw Israel. A mae o'n mynd yn ôl i'r ardal lle oedd Abraham a'i dylwyth yn byw. A mae'r gwas yn gweddio ar y ffordd. Mae ganddo fo 10 camel a sacheidia o roddion a gemau ac aur a thrysorau, meddan nhw, ar y camelod. A mae'n mynd draw i ddinas Nachan. A mae'r arglwydd yn gofyn i'r gwas, rwan ta, dwi eisiau ti aros wrth y ffynon tu allan i'r ddinas. Gyda'r nos, oherwydd dyna'r amser pryd mae merched yn mynd i gasglu dŵr o'r ffynon. A os byddi di'n cwrdd â merch, gofyn iddi hi am ddiod o ddŵr. Ac os ydy hi'n rhoi'r dŵr i ti ac yn dweud, wel, beth am dy 10 camal hefyd, ydyn nhw chydig bach yn sychedig, a mae hi yn rhoi dŵr i'r camelod, a meddyliwch chi am y gwaith calad, da chi'n gwybod faint mae camelod yn yfad? Wel, dwi ddim, ond maen nhw'n yfad andros o lot ar ôl teithio yn yr anialwch. Oedd o waith calad i godi dŵr o'r ffynon a tywall dŵr allan o'r ystên yma. A dyma fo'n gofyn i Rebecca, gai ddiod o ddŵr. Ac yn ei charedigrwydd dyma hi'n ymateb a rhoi llymad iddo fo. A dyma hi'n troi ac yn edrych ar y camelod. Ti'n meddwl bod y gamelod i angen dipyn o ddŵr hefyd? A dyma hi'n rhoi dŵr i'r camelod. Ac mi oedd y gwas wedi cynhyrfu yn lan. A dyma fo'n gofyn, wyt ti'n meddwl swn i'n cael cwrdd at y deulu di? Oedd ganddi frawd o'r enw Laban a'i rhieni hi. A dyma fo'n mynd i mewn a deud yr hanes. Mae'r stori'n cael ei adrodd 2 waith ym Mhenod 24. A dyma fo'n deud, wel, dyma ddwedodd yr arglwydd. Fysa Rebecca yn fodlon dod nôl hefo fi at Abraham, oedd na gysylltiad teuluol, a bod yn wraig i Isaac. A beth sy'n ddiddorol, nes i ddarllen yr adnod, yn adnod 57, mae teulu Rebecca'n deud, gadewch i ni ofyn iddi hi, be mae hi'n feddwl. Chi'n cofio nes i ddarllen, yna dasant galwn ar y ferch, a gofynnwn iddi hi, a galwasant ar Rebecca a dweud wrthi, a ei di gyda'r gŵr hwn. A tebodd hithau, af. Felly mi oedd ganddi hi y dewis i ddilyn y traddodiad a cyngor y teulu i fynd yn ôl hefo'r gwas a'i ddynion, yn ôl at Isaac i fod yn briod iddo fo. A dyna ddigwyddodd, fela y dewiswyd Rebecca yn wraig i Isaac a'r genhedlaeth nesaf yn dod. Mae'r stori'n mynd ymlaen a mae'r stori'n hir a dwi ddim eisiau ymhelaethu yn ormodol. Mae Rebecca'n cael ei dewis i fod yn rhan o gynllun Duw ac mae hi'n ateb yn gadarnhaol. Ac da chi bo, yn benodol mae Duw yn galw pobl heddiw i waith fel oedd o'n galw Rebecca. Mae Duw yn galw merched heddiw yma i waith ac yn ei herio nhw ac yn gofyn nhw ti am fynd i gyflawni'n waith i yn y cylchoedd lle da ni'n byw ynddo fo. Nid rhywbeth cyfyngedig i ferched ydy gwaith teyrnas Dduw. Ond ail beth dwi eisiau sôn amdano fo ydy fod yna rhywbeth dydwn ni tywyll yn digwydd yn hanes y teulu. A dim ond at hwn dwi am gyfeirio wrth gloi y bregeth. Mae'n dod o dan y pennawd tywyll. Ac os da chi'n gyfarwydd â hanes Rebecca, da chi'n gwybod be sydd yn digwydd. Mae Rebecca ac Isaac yn cael 2 fab sydd yn efeilliad, Esau a Jacob.
A maen nhw hyd yn oed yn dweud fod y ddau yn ymladd yng nghroth i mam cyn iddyn nhw gael ei geni. O pethau ddim yn dda cyn iddyn nhw gael ei geni. A mae Esau yn cael ei eni gynta, a mae Esau yn fabi ac yn ddyn blewog. Dyna'r disgrifiad ohono fo. O, a dyna di ystyr yr enw Esau. Blewog. Dwi'n siŵr bod fi wedi darllen hynny. Oedd o'n flewog. A dyma Jacob yn dod yn ei sgilo, a mi oedd Rebecca wedi cael proffwydoliaeth y bydda y plentyn fengan di sodli yr hynaf. A hoff blentyn Rebecca oedd Jacob. Oedd hi'n licio Jacob yn fwy nag oedd hi'n licio Esau. Oedd Esau yn dipyn o he-man, da chi'n gwybod, oedd o'n mynd allan i hela, oedd o'n dda yn gwneud pethau yn gorfforol, oedd o'n ddi-hyd ynglyn â pethau. A mae'n dangos bod o'n ddi-hyd, oherwydd i fod o'n gwerthu etifeddiaeth Ffrainc, oherwydd bod Jacob wedi gwneud cawl blasus iddo fo. Mae'n dweud, diolch moch gyna i am etifeddiaeth, a falle, diolch moch gyna i beth sy'n dod, diolch moch gyna i be mae Duw wedi addo, ac mae o'n, o gei di'n etifeddiaeth i wrth Jacob. Ond yna, mae yna dro yn y stori, a falle bod chi'n cofio'r darn yma, lle mae Rebecca a Jacob yn twyllo Isaac mwyn cael bendith Isaac ar Jacob. Mi oedd Esau newydd fod yn gweld ei dad, a dyma Isaac yn deud wrtho fo, dos i hela ceirw, oedd o'n hoff iawn o gig ceirw, ac yna gawl arbennig i mi o'r cig wyt ti'n ddal. A pan ddoi di nôl, mi wnaeth y fendithio di. Ond mi oedd Jacob isio'r fendith yn lle i frawd. Teuluodd de. Oedd Jacob isio'r fendith cyn i frawd Esau. Ac felly mae Rebecca'n dweud, na ni dwyllod y dad mwyn i ti gael y fendith. A mi oedd Jacob, oedd o fwy tyner, yn fwy meddylgar na'i frawd Esau. O fydd yn had yn gwybod, oedd Isaac wedi dechrau mynd yn ddall, fydd o'n gwybod mae Jacob sydd yma, mae Esau yn flewog. A dyma Rebecca'n dweud, na ni gymryd chydig o flew yr anifeiliad wyt ti'n ddal, a ni'n rhoid o'r ddwylo ac ar dywegil yn y fan yma. A dyna fi, dyma Rebecca'n gwneud cawl, dyma Jacob yn mynd ar cawl i Isaac a dweud, o dad, dwi eisiau dy fendith di, oedd yn rhywbeth pwysig yn y diwylliant. Gyda gyda fo flew ar ei ddwylo, a dyma Isaac yn dweud, dwi'n clywed llais Jacob, gan i weld pwy sydd yna. O, Esau sydd yna. A thrwy hynny, fe gafodd Jacob yr etifeddiaeth a'r fendith gan ei dad. Ond yna rhywbeth chwythig yna fo, oherwydd i fod o'n digwydd trwy dwyll. A dyma pam o'n i'n deud yn y dechrau, bod Duw yn gweithredu ac yn gweithio ac yn dwyn ei waith i ben drwy bobl amherffaith, drwy bobl sydd yn gwneud camgymeriadau, drwy bobl sydd yn gwneud pethau o chwith. Chi'n meddwl am y brenin Dafydd fel enghraifft. Chi'n meddwl am Paul yn y Testament Newydd, ynddo? Dyn oedd yn erlyd Cristnogion ac yn trefnu dienyddio nhw. Ac eto mae Duw yn defnyddio'r bobl amherffaith yma i wneud ei waith. A mae rhaid ni gofio hynny, de. Does na neb ohona ni yn berffaith. Dim ond Iesu oedd yn berffaith. A fod Duw yn gorfod gweithio, da ni gweld straeon anodd yn yr Hen Testament. Ond mae Duw yn dwyn ei waith i ben amherffeithrwydd y bobl, sy'n galondid i ni yn aml ynddo, oherwydd yn bod ni'n teimlo yn aneffeithiol ac yn analluog ac yn anaddas i gyflawni gwaith Duw. Camgymeriad ydy meddwl bod unrhyw un yn berffaith, unrhyw arweinydd Cristnogol, unrhyw Gristion. Ac ddyla ni ddim gosod pobl ar bedastols
Dim ond Iesu sydd yn mynd ar y pedestol. Dim ond Iesu oedd yn berffaith. Ac felly wrth i Dduw weithio trwydda ni, mae'n dilyn yr egwyddor honno. Mae Duw yn fwy na neb yn gwybod am yn amherffeithrwydd ni. A mae'r emyn yn dod i'r meddwl, trwy ddirgel ffyrdd mae'r uchel i o'r yn dwyn ei waith i ben. Ei lwybrau ef sydd yn y môr, mae'r choga wynt yn en. Ynghydd yn ofn fwy'n gloddiau pyr, does uneb wir ddi-wall. Trysori mae fwriadau clir, cyflawni'r hwyn ddi-ball. A dyna grafur wyneb yn unig efo hanes Sara. Ac annog chi am y trydydd tro, darllenwch yr hanes Genesis 24-25 i weld y pethau eraill sydd yn digwydd yn hi Rebecca, yn ei hanes hi. Ac ar ei ben y bôr goron. Amen. A nawn ni ganu gloi, emyn sydd yn datgan lle mae'n gobaith ni yn ddios. Saif fi'n gobaith yn yr Iesu, brenni nef golini'r byd. Iddo i thineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith i gyd. Llawen hawn, drwyddo cawn, holl adnoddau Duw yn llawn. Diolch i chi am ddod i'r oedfa pnawn yma. Ga i ddymuno wythnos dda i chi. Diolch i Helen, diolch i John, a diolch i Unon am eich croesawu chi. Gawn ni roi'n gofal i'r arglwydd.
Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.